Dengarkanlah bisikan dari masa lalu, getaran dari hati yang terluka namun tak pernah menyerah. Ingatkah kalian anak Webelen? Bukan sekedar danau yang membentang biru, tetapi saksi bisu dari sebuah luka. Ya, amukan sang pencipta. Bukan gemuruh petir sesaat, bukan pula angin kencang yang berlalu, namun bumi yang bergetar hebat, seolah jantung raksasa berdenyut tak terkendali. Dan langit tak lagi biru, ia berubah abu, menumpahkan air mata yang tak berkesudahan. Dahulu kala, di lembah yang subur ini, hiduplah masyarakat yang barangkali lupa kebersamaan. Hati saling menjauh seperti retakan tanah yang tadi hiraukan. Perbedaan kecil, perselisihan yang dianggap remeh, tumbuh menjadi bara yang membakar. Ego mengalahkan empati, kepentingan diri merobek tenun persaudaraan. Mereka lupa bahwa setiap helai benang memiliki kekuatan jika terjalin bersama. Lalu datanglah malam itu. Di antara kabut yang merayap di lereng bukit, dua perempuan bersemayam dalam kesunyian yang bersahaja. Seorang mendekat dingin perhatian kosong, mengirim langkahnya ditemani si anjing setia, menyusup ke gubuk tetangga. Merengkuh sesaat yang tak bisa dibawa tanpa rada, terciptalah akal licik. Ekor sang anjing disulut menjadi sumber hidup yang bernyala-nyala. Si jelmaan itu menjerit, mengalah, menggelepar dalam tarian malam penuh derita yang melayang sunyi. Sementara kedua perempuan itu tertawa. Suara mereka menggema seperti dentangan segila yang memecah langit malam. Bumi bergetar dengan dahsyatnya seorang bumi menakutkan tertinggal hidup mereka. Ini bukan gempa biasa, bukan guncangan sesaat, guncangan hebat beroleh tanah, rumah tangga runtuh bagaikan kering di tempat badai. Ini adalah amukan alam, bagaikan kesedihan yang tak tertahankan. Jeritan pilu membahana di tengah deru reruntuhan. Mereka yang dulunya terbahak akan tingkah licik mereka, kini berpegangan erat dalam ketakutan yang sama. Namun penyesalan seringkali datang terlambat. Dan kemudian, lalu tiba-tiba langit pun menangis. Hujan mencurah deras, membasuh luka bakar, tertawa, dan segala kepolosan yang tersisa. Seakan alam sendiri meratapi kebodohan mereka yang abadi. Hujan berkata menyuburkan bumi, melainkan air mata langit dan takut mereda. Hari berganti minggu berganti bulan. Air terus membasahi lembah. Seolah tangisan alam tak mau berhenti, mencerminkan sedihnya hati yang terluka karena perpecahan. Air mata langit bercampur air mata manusia. Lembah itu lenyap di dalam bumi, menjelma menjadi danau yang luas dan dalam. Orang-orang kehilangan segalanya, keluarga terpisah, harapan terkubur di bawah genangan air. Namun di balik duka yang mendalam terselip sebuah pelajaran bahwa perselisihan sekecil apapun itu, jika dibiarkan mengakar, akan berakhir pada malapetaka. Bahwa kekuatan sejati terletak pada persatuan, pada kemampuan untuk saling memahami dan mengulurkan tangan. Damlah Webelen bukan hanya ukuran masa lalu, tapi juga cerminan bagi masa kini dan peringatan untuk masa depan. Jangan biarkan bumi kita kembali bergetar karena hati yang saling menjauh. Jangan biarkan langit kita kembali menangis karena luntur rasa persaudaraan.
di tanah Tanjung ini, air mata tak selalu berujung pada kepedihan yang abadi. Ada juga cerita tentang cinta, cinta yang begitu murni dan kuat, hingga abadi dalam keindahan sebuah danau. Kisah tentang Leo Helen dan Ella Helen, dua hati yang berbeda dan saling terpaut. Dunia mereka berbeda, ada tiada sesungguhnya sama. Namun hati tak pernah kenal batas. Pertemuan mereka bagaikan sentuhan angin yang menyegarkan di tengah hari yang terik. Mereka melihat bukan pada perbedaan, melainkan pada keindahan yang terpancar dari masing-masing jiwa. Leo Helen, pemuda megagah dari pesisir dengan kulit legam terpapar matahari, patah setajam lelah. Dia adalah lambang semangat bahari, bebas dan bergelora seperti ombak yang menerjang karang. Leo Helen, gadis cerita dari pegunungan, dengan kulit selembut-lembut pagi dan tatapan setanah embun di dedaunan. Ia adalah lambang keindahan alam, anggun dan mempesona, seperti bunga edelweiss di ketinggian. Mereka bertemu di antara perbatasan dunia mereka. Pertemuannya tak disengaja, namun terasa seperti takdir yang telah lama digariskan. Leo Helen terpesona akan kelembutan dan kebijaksanaan Ella. Ella kagum akan ketulusan dan keberanian Leo. Perbedaan latar belakang tak menjadi penghalang. Mereka belajar untuk saling memahami dan menemukan bahwa perbedaan justru memperkaya, bukan memisahkan. Namun kebahagiaan selalu berjalan mulus. Seperti hal yang bisa kita sejati, ujian pun nanti-nantinya datang menghampiri. Prasangka, tradisi, tak sedikit suara-suara sumbang yang mempertanyakan perbedaan mereka. Bisikan demi bisikan mengaitri, mengetuk pintu jalinan kasih mereka, mencoba merenggut keindahan yang telah mereka rajut. Mereka dihadapkan dalam pilihan, mengikuti arus prasangka, tradisi, atau mempertahankan keunikan cinta mereka. Dan suatu hari, di tengah danau Webelen, tanpa biasa mereka mengadu kasih, Leo Helen berdiri di ujung perahu, nafas berat, tangan erat memeluk Ella Helen. Sementara tubuh mereka sudah diikat oleh batang tanah yang melata, seperti ular yang setia. Suara air berdesir pelan di bawah mereka. Kita telah memilih sayang. Tidak ada lagi jalan pulang. Tidak ada lagi kata yang tersisa hanya selamat tinggal. Hanya ada seorang yang mengisikan nama kita untuk terakhir kalinya. Lihatlah, anak-anak ini telah merangkul kita seperti janji yang tak pernah terucap, membeli dengan kesetiaan yang lebih kokoh daripada nafas. Danau ini akan menerima kita seperti rahim yang membelap anaknya, menenggelamkan segala luka, segala dusta dunia di atas. Di sini, di kedalaman yang sunyi, kita akan menjadi mitos dua jiwa yang memilih tenggelam dalam cinta daripada mengapung dalam kesia-siaan. Kita akan menjadi air akan memasuki paru-paru kita, menggantikan udara dengan keabadian. Dan ketika keesokan hari matahari muncul, menyinari permukaan danau, tak ada yang tahu bahwa di bawah rumah tenang ini kita masih berpegangan mengukir legenda dalam diam. Mereka melangkah, jatuh bersamaan. Air menerima mereka dengan dingin yang lembut. Perahu kosong bergoyang pelan, mengikuti riang yang perlahan menghilang. Mereka memilih tenggelam dalam permukaan danau. Dua jiwa yang bukan hanya terikat oleh batang tanaman melata, tapi juga oleh janji yang lebih dasar, lebih dalam dari dasar danau. Dunia di atas selalu sempit untuk cinta mereka, sehingga mereka pun menciptakan alamnya sendiri, di mana waktu berhenti,
detik sebelum air menutup mata adalah keabadian yang mereka rajut dalam sunyi. Perahu kosong itu pun hanyut, membawa berulang cerita yang tak pernah sampai ke tepian. Dan hingga kini, Danau Waigelen dikenal sebagai Danau Asmara, sebuah danau yang memancarkan energi cinta dan persatuan. Di sana, di tengah keindahan alam yang memukau, terukir pesan abadi. Justru dalam perbedaan keindahan sejati sebuah hubungan. Maka